48 lehekülge. Ma ei jõua seda iialgi läbi. Kulla ketrad, vaeslab see käsikivi, tark mees taskus, tonta mets. Vanal ajal aluda kailus metsasalk, mida tonta metsaks nimetati ja kuhu ükski inimese loom jalga ei osanud pista. Mõned julgemad, kes kogemata olid sinna ligemale juhtunud ja luurima läinud, olid seal hulga inimese sarnased elukaid näinud olevat. Oh, see raamat on nii ka. Saalis jäi vist lukkuma. Tonta mets.
No nüüd ei jõua enam midagi teha.